Senator wa kaunti ya Mombas Hassan Omar ugite riu ni ehariirie kweheria gavana wa ihinda riri Hassan Joho giturwa-ini kiu hindi ya ithurano twerekeire, na mehaririria-ini make ni anireire uria ugatuika munini wake. Linda Shuma uria ukoretwo akiruta wira ari murugamiriri wa mikawa minene niwe ugukorwo ari munini wake. I am confident kwamba ile Mombasa tunayokwenda ya kila mtu wa Mombasa na mtazamo mpya na ya mageuzi na ya haki na ya usawa ni Mombasa itakayoongozwa na chama cha Wiper na ungavana wa Hassan Omar. Shuma na kiugite ati ni agutigirira motungata mabata na maria muingi utangihota guikara utari na mwena wa Mombasa ni mekureho hakuhi. A Mombasa in which all the citizenry has access to quality and affordable healthcare. We must all be able to access medical treatment without a struggle. Omar arahuranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia Wiper na ke Governor Joho arenda guthii na mbere na kunyitirira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia ODM. Atetia ya eri mari rungu rwa ngwataniro ya NASA na eri marekira Raila Odinga campaign hari giturwa kia president.